Dobra, Wysia, to jest koniec projektu, kolejnego projektu, który realizujemy dzięki funduszowi grantowemu miasta Płocka. A przed Państwem oczywiście wystąpi sekcja teatralna Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Płocku. Wielkie brawo! Drodzy Państwo, o Fredrze nie będę opowiadał, bo większość Państwa oczywiście bardzo wiele wie na temat Fredry, natomiast bardzo mało osób wie, że twórczość Fredry jak gdyby dzieli się na dwa etapy. Pierwszy etap no to te najsłynniejsze jego sztuki, czyli Śluby Panieńskie, Zemsta, Pan Geldhab, Dożywocie i tak dalej. Później było 18 lat przerwy i po tej przerwie spowodowanej różnymi rzeczami, oczywiście w jego życiu prywatnym również, po powrocie z Paryża w 1855 roku Aleksander Fredro zajął się już zupełnie czymś innym. I później te jego sztuki są mniej znane, mniej grane. Takie właśnie jak Brykan Bryś, czy Rewolwer, czy z Przemyśla do Preszowa. Żeby wymienić chociażby te trzy. Teatr mało się tymi sztukami interesuje. Natomiast one są interesujące z innego punktu widzenia. To jest zupełnie inny Fredro. Mianowicie Fredro społecznik, Fredro, który zaczął zajmować się sprawami społeczno-politycznymi ówczesnej Galicji. Brytan Bryś pochodził akurat z 1861 roku, wtedy został napisany. To jest również rok, w którym Fredro był posłem do Sejmu Krajowego Galicyjskiego. Był również współzałożycielem Towarzystwa Kredytowego Lwowskiego itd., itd. A zatem stosunki kapitalistyczne w ówczesnym zaborze austriackim, bo to był Lwów, prawda, i cała Galicja to był zabór austriacki, znał doskonale. I napisał właśnie Brytana Brysia, jest to bajenda w czterech odsłonach, posługująca się oczywiście, żeby nikogo nie obrażać, lub ponieważ traktowała również o ówczesnych, bardzo znanych personach z życia politycznego galicyjskiego, lwowskiego między innymi, więc posługiwał się alegorią zwierzęcą. Jak Państwo wiecie doskonale, prawda, bardzo wielu poetów i bardzo wielu dramaturgów i nie tylko posługiwało się tą alegorią, żeby pod postacią zwierząt przedstawić konkretne osoby lub ich przywary i tak dalej, nikogo jak gdyby nie obrażając, bo my również chcemy, aby śmiech był nauką, kiedy się z przywar, nie z osób natrząsa, jakby zacytować chociażby naszego wspaniałego bajkopisarza, biskupa Ignacego Krosickiego, prawda? Dlatego po prostu Państwo zobaczycie za chwileczkę właśnie tego innego zupełnie Fredrę. Nie będę opowiadał treści oczywiście, natomiast na pewno Państwo usłyszą piękny wiersz fredrowski, Ośmiozgoskowiec, prawda, znakomity. To było właśnie pierwszym moim zamiarem było właśnie to, żeby nauczyć Panią właśnie mówić wierszem i to jeszcze fredrowskim. Wtedy jeszcze się nie zastanawiałem na przykład, że Brytan Bryś stanie się tak aktualny w sytuacji społeczno-politycznej wyborów i tak dalej w Polsce w tej chwili. No bo to tak się akurat stało, zupełnie przypadkowo. W związku z tym nie będę opowiadał dalej. Natomiast jeszcze mam jedną rzecz. Otóż dwa dni temu właściwie zdarzyła się taka rzecz, że mamy nowego borsuka. Dlatego bardzo bym prosił i ściskam bardzo kciuki, ponieważ poprzedni borsuk nasza pani ze względów osobistych, bardzo takich dosyć smutnych, nie mogła dzisiaj zagrać i w ciągu jednego, dosłownie jednego dnia pani, tak, jedna z naszych, która jest z nami od samego początku, jedna pani zrobiła w ciągu jednego dnia zastępstwo za borsuka, bo nam groziło odwołanie dzisiejszego spektaklu, a i proszę Państwa, z szacunku dla Was właśnie, żeby nie odwoływać, z szacunku dla Was, bo jesteście Państwo nam wierni już od 3 lat. Wiem, że wszystkie spektakle, które czy Alba 3 lata temu, czy wszystko o kobietach, zawsze Państwo byliście z nami
i bardzo, bardzo licznie. W związku z tym po prostu panie postanowiły, że jednak zagrają dzisiaj. Specjalnie dla Państwa, z szacunku po prostu dla Was, dla swoich koleżanek i kolegów, rodzin i wszystkich innych sympatyków, którzy dzisiaj są tak licznie na sali, bo to już jest trzecie, a sala jest wypełniona. Dlatego po prostu bardzo serdecznie ściskajcie kciuki za naszą wspaniałą, jedną z naszych artystek, dobrze? To dla niej jest jeden dzień, naprawdę, kilka godzin dosłownie. W związku z tym, niech się dzieje. Wszystkiego dobrego. Wielkie proszę. Daj go katu. Chcę przystąpić do traktatu.
wtedy, jak się dowiedziałem od przelatującej sroki, zwierzęta z dobrym zapałem między sobą zawrzeć miały. Traktat, fiu, pomysł głęboki. Umiem go na pamięć cały. Równość, wolność, wieczna zgoda, bezpieczeństwo osobiste zaręczone solidarnie. Wszystko pięknie, tylko szkoda, że to wszystko zginie marnie. Ale nie turbuj się, bracie, zadam pracę sobie, a wasz traktat to tak przerobię, że go sami nie poznacie. Musisz także wiedzieć o tym, że ze Związku Zwierzęcego dla wiecznej tegoż ochrony osioł z tchórzem wykluczony. Zatem z tego i z owego, jeśli chcesz być skóry pewny, zamilcz ściśle, żeś mój krewny. Ja się śmieję, aż ze śmiechu boki bolą, aż mi oczy zaszły solą. Gdzież to? Kiedy? W jakim świecie? W jakim stepie? W jakim lesie? W jakim, że to gdzie kongresie, parlamencie, gabinecie osioł z tchórzem miejsca nie miał? Bodajżeś mu leoniemiał za te głupie twoje żarty. Tchórz nareszcie niechaj znika, bo tchórz znikać diable lubi, ale osioł zwierz uparty. Miałby zwrócić się od celu i świetne niszczyć nadzieje. Śmiać się będę, ja się śmieję. I o, i o, i o, i o, i o. Bądź pozdrowiony, psypysu kochany. Z ciebie dmą flety, w tobie brzmią organy. Tu twoje miejsce, gdzie kwitnie zasługa. Servus, wszak pan list? Przyjaciel i sługa. Wcale do rzeczy, to list to się zowie. Cóż tam słychać, jakże zdrowie dobrze służy. Wyśmienicie, jestem zdrów jak koń. I wierzę, kto tak skromne wiedzie życie. Wyładniałeś. Ho, ho. Wyładniałeś i to smacznie. Trochęś utył. Je się smacznie. To grunt rzeczy. Co wypadnie? To mi śmiałość. Śpię paradnie. Co za rozum? Pół dnia ściśle. Co za stałość? Nic nie myślę. Jesteś duszy nad zwierzęcym. Filozofia, nic więcej. Filozofia, mój panie. Ach, nie każdy mieć ją w stanie. Gdzież bywałeś? Powiedz proszę. Wojażowałem po trosze. Otóż to jest. Zgadłem prawie po odmianie w twojej postawie. Masz coś w tronie? Masz w układzie? Niech nie wspomnę o rozumie, co to każdy za wzór kładzie, a wysłowić nikt nie umie. A to co? Pach, to tak sobie. Ale co to znaczy trzecie? Nie wiem. W zagranicznym świecie tak widziałem, tak też robię. Ale cóż cię nakłoniło szukać wzorów za granicą? I u nas kopią aż miło. Kopią, prawda, ale przecie wszystko to jest plewa. Śmiecie przy tym, czym teraz uciesza zagranicznych osłów rzesza. Z ludźmi, jak widzę, zerwałeś przymierze. Zerwałem, nie to dla nędznej drobnostki. O, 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 zapewne gdzieś jakieś miłostki. Zgadłeś, więc tobie wszystko wyznam szczerze. Była tam kobyłka biała, ale jaka pierwsza wstać, miła w ruchu i układzie, ta się we mnie zakochała, płonęła w miłosnej męce. Lecz niestety między nami stał w przeszkodzie płot z cierniami, ale upór wielki we mnie, a więc pod płotem stanąłem, niby czuchrać się zacząłem, a płot przy tym z całej mocy jak pchałem, tak pchałem. Aż koniec końców pewnego poranka płot trzask, ja przez płot i moja kochanka. Ale fałsz ludzi komuż jest nieznany.
zbili mnie gałgany. Zbili tak, żem potem dzień jeden i drugi leżał pod płotem. Już po mnie kruki mostanie skakały, już kundle szczekały, już mi zimno brało. Szczęściem luneurak z cebra, jak mi się w uszy nabrało. Ocknąłem się z trwogi, policzyłem żebra i jako tako zwiodłem się na nogi. Ja przez pola, góry, las i tak jestem pośród was. I o! I o! I o! I o! Osła moje nerwy drewni, mało żem owcy nie chwycił z bojażu. Wszak powiedziałem, przylazłoś. Nisko. Na profesora od wiecznych nałogów. Co z temu się broni? Cicho, zwierzęta! Na co to szczekacie? W akademii wziąłem wychowanie. Zwiedzałem dwory. Umiem udawać ludzkie obyczaje. Piękna przyszłość. Ale że w tańcu na dwóch nogach staję, że umiem pokłon i muzyki nieco, czyliż ja przez to dam się jąć za uszy. Oto byle ten Bryś. Niech on będzie świadkiem, bośmy ze sobą chodzili w zapasy. Powiedz, czym zadrżał wśród psiego mrowiska? Sam jeden stałem, nie cofnąłem kroku. Szarpił mnie gryzą z przodu, z tyłu, z boku. Jak ryknę, trwoga, a jak machnę, trup. Prawda, byłeś potężny, kiedy pośród borów ufałeś sobie. Obcych nie szukałeś wzorów. Obu nas potem jeden łańcuch wodził. Ale tyś go polubił, jam się w nim urodził. A kiedy zdarte więzy padły po twe nogi, zniknęły ich odciski, zostały nałogi. Męstwo, siłę, przezorność, skarby mieścisz w sobie. Czemuż je w tak niegodnym roztrwania w sposobie? Na cóż nam twe ukłony, kuglarskie obroty, dworujące zalety i drzmiące cnoty? Rzuć okiem wkoło siebie. Oto stoi wielu. Patrz, jak straszne zasoby do powszechnej zguby. Tu dzika wola, w żadne nieujęta próba. Tam roztropność bez serca, życie bez godła. Tam nikczemne zbójstwo, nie intryga podła. A wróg? Wróg nasz odwieczny, z mieczem i maczugą, liczy już nasze tętna, jak mają być długo. Tu dzika wola, żadne nieujęta kluby. Do mnie mówiłeś? Dobrze, ja stąd szukam kluby, bo póki świat jest światem, póty siła siłą. Kto siłę czuje w sobie, a jej nie używa, temu lub na rozumie, lub na sercu zbywa. Ja z wami, jak i bez was, wrogiem jestem ludzi. I idę zawsze i wszędzie, jak mi kart wyrasta. A kto mi w drodze stanie, ułatwię go i basta. Na cóż ta sprzeczka, kochani? Stara to piosenka w spróchniałej budowie. Nie na to dawne stargaliśmy pęta, żeby mieć teraz prawa źrejęta. Wolność bez granic, to jedyne prawo. Rząd tam zbyteczny, gdzie miłość podstawą. Precz zatem z drogi wszelkie stare groty. Naprzód i naprzód. To hasło oświaty. Brawo, bracia, brawo. Padnyś, mój czapku. Kędzierzawa grzywa z uroczym wdziękiem na barki ci spływa. Ale, mój czapku, jesteś trochę młody, aby zuchwale przed nami rozprawiać o rzeczach, których nie rozumiesz wcale. Właśnie kto młody, lepiej pojąć w stanie potrzeby świata i czasu żądanie. Starsi jesteście, zalety, powaga. Lecz pamiętajcie, że spada liść stary, by młodym maje morzyły konary. Ufacie się? Każda jak lud pryśnie, kiedy ją wola powszechna naciśnie. Jeniusz jest młody, bez rodziców dziecię. Własnym swym kształtem pojawia się w świecie. A ty, Jeniuszem, czy ty, czapku młody? Jestem, nie jestem, w przyszłości dowody. Lecz na cóż próżnych języków zapasy? Do czynu wzywają nas czasy. Naprzód iść będziem, tworzyć nowe ślady i
ci zwalim wszystkie, jakie bądź zawady. Czym to, mój ciatku, pytam się w pokorze? Czy twym kopytkiem, czy ogonkiem? Wolą, jednością. I wilczą paszczenką. Z taką pomocą nie zajdziesz daleko. Gdzie wolność nie zna hamulca ni prawa, tam dla słabego diable śliska sprawa. Bo jak się staną wszystkie wolne gusta, będziesz wilkowi, co tobie kapusta. Wilk z nami gardzi po twarzą obrzydłą. Miło słuchać jedno całe życie, ale wy, bracia, wy mnie rozumicie. Lecz dajmy na to, że tak jest w istocie, i w wczesnych czasach ohydnej ciemnocie, kiedy braterstwa związek był nieznany, wilk dusił czasem napastne barany. Tak jest, mój ciapku. Wilk dusił jawnie, gdzieś tajemnie dusi i dusić będzie. Ale przecież koniecznie, co było, musi trwać wiecznie. No, wilk musi dusić. Tak jest. A ty, mój ciapku, jeniuszu, poprawy, nim dla poprawnych ustawisz ustawy, staraj się pierwej złych zrobić dobrymi, a skład społeczny będzie szedł za nimi. Pracuj, mój ciapku, w tej ciężkiej potrzebie, lecz wierz mi, zacznij najpierw od siebie, bo nic głupszego w całym świecie nie ma, jak głupi capek, co się mądrym nie ma. Będziesz ty cicho? A bonjour, mon ami. Wiesz ty, że tobie nie wolno być z nami? Zamknij więc pyszczysko burę, albo odwiodę za dziesiątą górę! Bryzda wiem dawna śpiewania nie lubi. Kiedy nie lubi, niech sobie nie słucha. Ale naciągać szlachetnego ucha? Prawda? Naciągnął! O! Brytan Brysiu! Tego już za wiele! Cóż to mu spanie? Czy mnie masz za ciele? Albo trzykroć sto! Co? Oczy w dół, mowa cicha, uśmiech w twarzy, a jak sposobność dobra się wydarzy, pat! Pat? Lisie, jesteś wielki. Radź mi, proszę, w każdej dobie. A ja potem, co chcę, zrobię. I już to wszystko jakoś będzie. Osioł z rysem, jak do pary. Byleś tylko w każdym względzie mnie powierzał swe zarobki. Teraz myślę o urzędzie. Chciałbym zostać umieszczony, mieć obroczek wyznaczony, bo na błonu za mozolny. Co ty mówisz? Umieszczony, ty do rządów jesteś zdolny. Taka sprawność, upór taki. Prawda, prawda, jestem zdolny. Patrząc na to z różnej strony, na niektórych rządów zygzaki, w ich dążności, w ich pobudki, powiem szczerze, bez ogródki, żem na rządce jest stworzony. Ale kto chce iść z zasługą, czeka często bardzo długo. Trzeba zatem stroną kroczyć, tu się wsunąć, tam przeskoczyć, a mu tę dobrą drogę ja ci tylko wskazać mogę. Ale dość rzuć za siebie, a najwięcej weź pokory i ukłonów weź tysiące, i umizgów jakie kroczy, i obietnic 2 miliony. A twe słowa błagające, jak na martwym kołowrocie, w kłąb się zwiną upragniony. Ja dla siebie wiele zrobię, bylem wiedział o sposobie. Trzeba zwiedzać cudze progi, duszę, ciało słać pod nogi, o zaletne prosić słowo. Zbliżać karku, kiwać głową, aż się wdwoje gną kolana. W tym ja mistrzem, to rzecz znana, ale przed kim tu zagadka. Bądź u capa. Łania gładka ma dla niego względów wiele, a dla łani jeleń stary w uległości nie zna miary. On ci znowu wstęp uściele do rejenta. To jest konia, z którym zna się jeszcze z błonia. Wszystko pięknie, jak po nici, tylko że to cała persona. Jak mi swym okiem zaświci, każde słowo w ustach skona i stać będę niby kłoda. Capka ducz
nie jest rozumny. Jego rozum duża broda. Utnij brodę, głupiec czysty. To być może, ale dumny. Ale cię ostrzec wypada, że cap chętnie rozpowiada. Zatem słuchanym być lubi. Chcesz więc capa ująć sobie? Słuchaj kornie w każdej dobie. Chwal go zawsze, co się wlizie, to mu skóry nie przegryzie. Wniosek zaś o naszym planie moim zadaniem zostanie. Będę twoim radcą, posłem. O liście, tyś wart być osłem. Ale cię coś jeszcze na ten. Koń, acz koń, nie trzęsie światem. Są i inne jeszcze władze. Te mieć trzeba na uwadze. Ty znasz pudla? Jak się zowie? Pudel. Pudel. Pudel więc się zowie. Jakiegoż herbu pudlowie? Herbu błazen. Ba, parada! Tam herbowych całe stada. Ta familia przyszła z Wiednia, lubokusa, niepośrednia, bo używa predykatu, form i cudu. Daj adwokatu, a prezentujże bez zwłoki. Wszak ja jestem na rozkazy. Trafię do pudlowskiej mości, ale pudel to jest zwierzę, które łatwo górę bierze, z którym nawet i w grzeczności trzeba wejść w pewne koleje. Przeto pozwólbym ja mówił, ty się kłaniaj, ani nisko. Nie ubliżę, nie przeskrobię, czym zechcemy, tym go zrobię. A kto pudla sobie złowił, ten niedźwiedzia staje blisko. Ha! Taką rzeczą pudla nam potrzeba, lecz nie wypada dać mu nieco chleba. Prawda, lecz wolisz sypnąć obietnicą, te mniej kosztują. A lepiej się świcą, proś zrazu mało, a bierz potem wiele. Tak ci się droga najdalsza uściele. Tą drogą, co to idzie za szkarada? Aj pa, wszak się ku nam skrada. Jest to worsuk, mędrze z boru, worsuk, jamnik ze złoki, publicysta nasz głęboki. Do zbioru i do sporu ząb najpierwszy w naszym lesie. Tnie bez względu co blisko. Szkoda tylko, że za nisko, ponad poziom się nie wzniesie, choć się nieraz kusił o to. A że ciągle patrzy w błoto, w tym zwierciedle wszystkich widzi, wszystkich przeto nienawidzi. Ja się pewnie z nim nie zwaśnie, ani grzego piorun trzaśnie. Niechże cię twardzie chwycą z taką pustą mózgownicą, mocią panie, cymbał pisze. Złegoś widzę dziś humoru, cóż cię gniewa. Wasze dzieła, odkąd zmiany chętka wzięła. Wszystko idzie jak na drwiny. Owa zgoda, pokój wszędzie. Dobrze pierwszej rzekł godziny. Jak bywało, niechaj będzie. Ale owe strzelby człowieka, co sięgały nas z daleka? Co tam strzelby? Od ja przecie dotąd chodzę po tym świecie. Gdy mam pokarm, dobre łoże, głupich troska. Dla mnie fraszka. Albo ci to i nie igraszka, że u capa przy baranie wilk jadł rzepę na śniadanie? He, mój borsuku, przyjacielu, jesteś mądry, nikt nie przeczy. Ale często mijasz celu, bo zbyt lubisz z każdej rzeczy coś na zęby chwycić sobie. Pakt zawarty w zwierząt rzeszy, niech nas szczyci, niech nas cieszy. Jest on świetny, wielki, śmiały, ale nie jest doskonały. Rewizji, reformy czeka, radykalnej nawet zmiany. Bo czy nie śmieszna opieka rozciągnięta na wsze stany? Jakież może wywrzeć szkody na trwałość rządu i zgody? Niech najmędrszy mi to powie, że się czasem myszkę złomi. Ja sam rzadkę czasem lubię. Lubisz? O, nie zważaj na to. Dobro wszystkich przed prywatą. Ja, jeśli koguta skubię, to jedynie myślę o tym, aby zjeść i oskubać potem. Nie już ci. Sprzątnąć trzeba przecie. Bracie ci się.
Nie drwij sobie. Ty chcesz paktu w tym sposobie, aby możnych ująć w kluby, a ze słabych zdjąć opiekę. Ajaj. Zatem byłbyś sprzeczny, gdyby przyszło na śniadanie czasem jaką kurkę skruszyć? Ja to drobił majster, panie. I to majster, jak ich rzadko. Tak ci ślizgnę kurkę gładko, że i piórko nie zaszumi. Każdy robi to, co umie. Każdy swoje ma zadanie. Ty kraść kury. Ty zazdrościć. Lecz nie kłóćmy się daremnie. Chcę mieć tylko ufność we mnie, a nie będziesz nigdy pościć. Niechaj zginę, jeśli kłamie. Wszak mieszkamy w jednej jamie. Zatem kurka czasem w jamie. Niechaj zginę, jeśli kłamie. Biała, tłusta. Biała, tłusta. Zgoda. Pracujmy pospołu dla dobra, szczęścia, ogółu. Dopóki on będzie przy sterze, nie zyskamy nic w tej mierze. Chcesz, że z obcych władców kogo przyjąć na godność rejenta? Lwa na przykład. Łapą srogą niwelowały zwierzęta. Niedźwiedzia, co? Małpi sługa. Może muła? Hardo głupi. A co z wilkiem? Ten nas złupi. Kogo żądasz? Kogo? Osła. Tego? Nie inaczej. Jak takie myśli przyjść mogą? To stworzenie długouszne? Długouszne? Co to znaczy? Lecz nie srogie, lecz posłuszne. Tak go dziś ująłem sobie, że już co zechcę z nim zrobię. Zatem osioł dla parady, lis i borsuk dla porady. I każdego bądźmy zdania, lwa, tygrysa, czy chce muła, czy niedźwiedzia, czy tam słonia, byle tylko zwalić konia. A jak zbity koń raz padnie, wtedy można skłócić znak. I gdy w swoje piękne skóry topić będą kły pazury, my u szczytu, manowcami pchając osła, staniem sami. Patrz, Brytan Bryszku nam zmierza. Pies przeklęty, bądźmy grzeczni. Brytan Brysiu, psie bez skazy, równie wierny jak waleczny, wita ciebie po dwa razy. Lis, twój przyjaciel serdeczny. Lis, przyjaciel? Z duszą, z ciałem. Tam do kata, nie wiedziałem. Nie widzieliśmy się z sobą wieków, wieki. Tak, przed dobą. Nie pamiętam. Przy kurniku. To ty na mnie z góry spadłeś? Nie, kto inny. Ha, w sotniku. Chciałem z figlów straszyć kury. Ja mam cię z figlów skubnął skóry. Ty zawsze i wesół. Jak się uda, ale przez to kurę zjadłeś. Piękna kura, jak kij chuda. Harma swojego plemienia. Gdzież są owe przyrzeczenia? Bezpieczeństwa, spokojności? Czyż się jeszcze nie dość pościł? Właśnie przybył skarżyć wilka. Pisał traktat godzin kilka, a drugiego zaraz ranka zjadł dwie kozy i baranka. Któż bez ale, mój mosanie? Miał, żebyś to pobłażanie, gdybyś ty był biedną kozą? O, tacy to jak ty, bratku, są zarazą, hańbą, zgrozą, są szkarbutem w naszym statku. Ty dowcipne półrozumy, kłęby, fałszu, gniazda dumy, trwożą, nęcą, chwalą, szydzą, a nad wszystko siebie widzą. Wielka z waszmości gorączka, ale mówiąc między nami, nie bez tego, że czasami nie chrupnąłeś gdzie zajączka. Podłych kotów podłych szczepie, Brytan Bryś niezmierny w słowie. Ja żebyś miał to w głowie, dziś futerka ci przetrzepię. Hola, hej, stryjeszku, hola. Bawisz się z wicem w kuśnierza, lecz dla obrońcy przymierza nie przystępna ta swawola. Prawda, gniewem się uniosłem,
Lecz jak nie czuć stąd sromoty, gdy pod świetnym godłem cnoty hultajstwo u nas rzemiosło. Nic hultajem być nie może. Luby, składny, szczery w mowie. Nie przyjmując więc wyroku, prosim o zdanie łaskawsze. A ty widzę, ten sam zawsze. Nie zrobiłeś nawet kroku. Świat się trzęsie, świat się chwieje. Pudel hula i szaleje. Bruk rozwagi nie wie o tym, że czpiot młody zwie się czpiotem. Lecz czpiot stary w prostej mowie już się głupią bestią zowie. A ty, metrku ściernej dziury, masz ząb ostry, masz pazury. Lecz ząb pazur nie mądrością, tak jak zawiść nie jest cnotą. Całe życie ryjąc błoto, błoto nazywasz równością, tam świat ściągnąć myśl twa główna. Próżno bierzesz różne miana. Progresisty, komunisty, żaden postęp, żadna zmiana ciebie z ciebie nie wykupi. Byłeś, jesteś zły i głupi. Ej, co tam zważać na zrzędę? Niechaj płacze, kto wygnaniec. Ja się przez to bawić będę. Jeżeli się, dalej staniec. Daj chyba pójdę, kochany. Co za upór opętany, nie szczekaj. A do czarta, do stu czartów. Ty nie lubisz, widzę, żartów? O, lubię, lecz z daleka. Dziś pozwolić psu, niech szczeka. On mi jutro nosa utrze, a za łeb weźmie pojutrze. I z tych chwil gladnych podskoków jeszcze jutro zjeść mnie go tu. O, to mi łakoć. Daj go katu. Uśmiesz, bratku, próżną trwogę. Zostawię cię na cześć światu i myli żartów nie powtórzę. Ale smucić się nie mogę. Kusio tu jest. I a! Ach, on leży. I a! Wyje. Po co pytać? Co się trafia, trzeba chwytać, kiedy wybór miejsca nie ma. Niech mnie nazwą kozią skórą. Niech mi utną tu ogona. Jeśli pod tą fryzurą, nie, pan kartusz in persona. Jak się masz, dobra oślino? O szczęsna, szczęsna godzino! Milszy jesteś memu oku, milszy niż torba obrotu. Pało z wolawem z radości parę razy wierzgnął sobie. I o! I o! I o! Nikt nie pędy swoich kości. Nie skacz ośle, powiedz raczej, w jakiej skłamałeś potrzebie, że pan pudel ci nieznany, a ty znasz go jak sam siebie. Ja znam pudla? Nie inaczej, oto tego. Co szuka ta? Wszak to kartusz mój kochany. Ale kartusz twój kochany po śmierci starszego brata został pudlem majoratem. Majoratem, predykatem. Co ten wisus znowu śpiewa? Pies psem zawsze, reszta plewa. Chodź, chodź, karciu, bliżej jeszcze. Niech cię kopytkiem popieszczę. Później, później, nie mam czasu. Zresztą ten zwyczaj człowieka nie jest w modzie pośród lasu. Widać można, lecz z daleka. No, a teraz? Hejże, hola, sztuczki, figle i stawola. Pokaż panom, co ty umiesz. Żwawo, śmiało. Ależ ośle, miej uwagę na mój urząd, na powagę. Twoje słowa nieroztropne. lary fary, szło mało warte. Bo cię kopnę, jak cię kopał baron stary, kiedyś słuchać nie chciał czasem. Ale dlaczegoż u czarta prosisz mnie z takim hałasem? A co bez tyje uparta? Konsekwencja, mości panie. Błaznowałeś człowiekowi, błaznuj teraz i osłowi. Muszę zrobić co wymaga, bo inaczej się nie zbędę. A to istna, istna plaga. Na, masz, na też się nie ukur. I o, i o, i o, i o, i o. Chodźcie, chodźcie do mnie śniadanie. Przełożę wam moje zdanie, jakby radykalną zmianę w nasze stosunki wprowadzić. I dobro zwierząt zachwiane na stałym gruncie osadzić.
Słaby musisz cierpieć wiele, ale natura dała ci w udziale czujność i szybkość. W nich ochrona twoja, jakkolwiek licha, jedyna to zbroja. Lecz biada tobie, jeśli chcąc ujść męce, zechcesz ją złożyć w czyjekolwiek ręce. Jeśli za wolność, w jakim bądź sposobie, obcą opiekę zechcesz kupić sobie. Więc cóż mam robić? Ufać tylko sobie. Nie, nie. Już dłużej wytrzymać nie mogę. Ze sceny świata cofam moje nogi i płakać będę. Płakać całe życie. Nie, że krew moją podłe piły kleszcze. Nie, że się dałem wystrychnąć na dudka, ale żem stracił wiarę w głos sumienia, w czystość zamiarów, w świętość poświęcenia. Wyrwano mi ją, z korzeniem wyrwano. Serce zostało jedną tylko raną. O, Haniu, Haniu, o zgrozo bez miar, dobrzy bez względu, złoczyńcy bez kary. Dawniej złe w świecie często górę brało. Było ucisku, bezprawia niemało, było za wiele zwierzonego sile, ale też było podłości nie tyle. Lecz dziś te wilki, te lisy, borsuki, owe doktory ryjące i nauki, z kretem i tchórzem ta podziemna rzesza szychowe szmaty za sztandar rozwiesza. Wabią gorliwych, kradną poświęcenie, chęci i wiarę, cnotę i sumienie. Kradną złodzieje szlachetne uczynki, każdy na szczebel do swojej drabinki. Hojność wygasła, niknie wszelka cnota, bo nikt niestety nie chcę słuchać kota. O nędzo pychy, o głupstwo szalone. Nie naprzód idzie w tej błotnej przepaści, bo pod tym futrem rozmaitej maści wiesz, co się mieści? Co się pod tym kryje? Oto bestyja w tym najgorszym wątku. Ta sama zawsze, od świata początku. Bo nie dość pragnąć, nie dość myśleć dobrze, nie dość im płakać, głosząc dobre chęci. Płaczu jak z piasku, bicza nie ukręci. Nam trzeba działać, wytrwać w dobrym dziele, bo kto nie działa, wrogą drogę ściele. Działać działałem i nie będę więcej. Niech więc obali, niech mnie teraz zdusi. Ja teraz mówię, jak jest, tak być musi. Ja działać umiem więcej jak to inny. Jestem przezorny,
cierpliwy i czynny. Kot, kiedy drzymie, wszystko ma na oku. Kiedy się skrada, nikt nie słyszy kroku. Nigdy nie puści, kiedy, gdzie, co złapie. Wszędzie wyskoczy, wszędzie się wydrapie. A kiedy spadnie, to zawsze na nogi. Kot, kot, o psieku i przyjaciel drogi. Chwalisz swą zdatność, liczysz swe zalety. Czemuż ich czynem nie wspierasz niestety? Wszystko uważasz, lecz cóż stąd dobrego? Cicho się skradasz, ale do cudzego. Jesteś cierpliwy, przezorny i czynny, lecz gdzie interes koci, ani inny. Stąd to, że w nocy widzą tylko koty, pragniesz na świecie niezmiennej ciemnoty, a ja pragnę rzetelnej oświaty. Ui, zemier, ui, oświata. Ale w czym ona? To zagadka świata. Jeśli oświatą są ludzkie budynki, gdzie sadła, kiszki, kiełbasy i szynki pletą się w wieńce, w piramidy wznoszą, aby obrzydło stawać się rozkoszą, taką światę niech czarci zagaszą. Bo jest krwią, sercem, ciałem, skórą naszą. Tak, to źle, ale łatwo może zbłądzić, kto zechce swego stanowiska sądzić. Jak to ze swego? A z czyjegoż może ten, nad kim zawsze ostre wiszą noże? Ty tylko możesz nie znać stanowiska, bo ciebie i pies nie weźmie do pysku. Ja krzyczeć będę, niech wszyscy to wiedzą. Tam jest do świata, gdzie kiełbas nie jedzą. Tam, gdzie ma każdy, na dole czy w górze, pełne korytko i własną kałużę. Tak ja powiadam i tak myślą krocie. Ui, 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 Cecela, a tyś głupi kocie. Już więc i świnia chce znosić kiełbasy. Wszędzie reforma. O czasy, o czasy. Mądry i wspaniały, wszak prawda, Capie? Takie moje zdanie. A czemuż się trzęsiesz? To drgawka nerwowa. Ty byś chciał tylko, sam miałbyś te pasze. Ja tylko gęsi i trzody odstraszę, a ty niedźwiedzia. Niedźwiedź się nie pasie. Co to wie, co może być w czasie? Niedźwiedź fałszywy. Brytan bryś fałszywy. Ja tylko jeden, ja tobie życzliwy. Będziesz panował nad stepem i borem, mnie tylko zrobisz owczarni rektorem. Co? Będę młodzież kształcił, a biada temu, co by prawa gwałcił, co by śmiał twojej przeciwić się woli. Idź śmiało naprzód, silnych mieszaj z błotem, o resztę nie dbaj. Ja wystąpię potem, a świat ci cały sławy pozazdrości, bo ja chcę tylko braterskiej miłości. Spójrz, łzą nadziei kobieta zroszona. Pozwól się liznąć w koniuszego gona. O, kola, kola, wstrzymaj swe zaloty. Z tyłu nie lubię właściwej pieszczoty. Błagaj się zatem, całuj i kopyta. Podły twój umysł o środki nie pyta. Byle u głupich wyłudzić coś wiary, byle zawiększyć najczystsze zamiary. Główny namowco gwałtu i rozwoju, czekasz, co drudzy szponami rozerwą. Bo twoim celem, twoim życiem,
Ścierło. Brysiu, te słowa kiedyś ci nagrodzę. Ja cię unikam, ty mi stajesz w drodze. To ty, hultaju, siejąc w koło trwogę, cierniem najgładszą zaścierasz mi drogę. Powiedzcie szczerze, co zyskać możecie, jak wilk pożogę rozmucha po świecie. Jak kły zaświecą, zabłysną pazury, jak wełny trzeszczeć będą, pękać skóry. Bo jak wilk będzie mógł chrupnąć was bezkarnie, chrupnie was pewnie, ani się zacztusi. Dobry tam, Brysiu, przyjdzie chwila jeszcze, gdzie ja na górze w dole cię umieszczę. Cóż to, ja w mojej pozostanę służę, a ty łotr w dole, będziesz łotrem w górze. No, sam jestem. Sam zostanę pewnie. Darmo się łaszę, darmo płaczę rzewnie i choć motłochu nazbieram z mozołem, niknie jak rosa. Nim działać zacząłem. Precz zatem pęta, których nie wyrosłem. Nieład żywiołem, zdrada mym rzemiosłem. Nie będę dłużej walczyć z przeznaczeniem. Wolę żyć wilkiem, jak ginąć jeleniem. Przy rozwadze i przy zgodzie, sprężę
mądrości trzeba wiele, jak mój przykład uczy właśnie. Cicho, cicho, właśnie. Posłuchajcie, panowie, niech wasz sługa słówko powie. Tak lis, jak i my pragniemy, jakiej takiej stąd poręki, że ten, co na czele siędzie, męczyć nas biednych nie będzie. Niechże zatem lis nam powie, jakie jego jest w tym zdanie. Cóż ja biedny mogę wiedzieć? Przecież możesz powiedzieć. Ha, każecie? Nie się stanie. A więc powiem. Zdaje mi się, że nam sławym trzeba w zgodzie wziąć takiego kandydata, którego kiełk nie przebodzie, którego ząb nie rozpłata. Brawo! Wybrać mamy prawo i niech. Nie wolnie chyba głupi, mądry zaś przyjmie bez sporu za zasadę do wyboru, że nam potrzeba rejenta bez kłów, rogów i pazurów. Pamiętajcie to, zwierzęta. Żołądków wiele, jaka tam chciwość, żarłoczność niesyta, co sobie chwyta, a drugich nie pyta. Patrz, ci najwięcej zadzierają byska, ci znać mnie nie chcą nawet i z nazwiska, co jeszcze wczoraj z supliką nikczemną w błocie czołgali przede mną. Nie, nie będę brodził w tym bezwstydnym dziele. Zbiorę przyjaciół, tworzliwych ośmielę i jak grom uderzy na głupią chłopotę, a jeszcze głupszą rejenta istotę. A potem? A potem? Tak, co będzie potem? Co chcesz uczynić tym gwałtownym zwrotem? Głupstwo daremnie. Czyż głupców nie stanie? Rosną bez siejby, jak grzyby na ścianie. I któż ci ręczy, że jak bój się wznieci, to nie skorzysta jaki gorszy, trzeci. Taką więc rzeczą niech się co chce dzieje. Mądry, kto cierpi, głupi, kto szaleje. Mądry, kto czeka, aby działać w porze. Tej pory poznać szalony nie może. A mam ci wyznać szczerze i otwarcie, tyś dał osłowi najdzielniejsze wsparcie. Ja? Tak jest. Chciałeś wraz wszystko jednym popchnąć szlachem. Szlachetnym czynem i ostrym wyrazem i obnażałeś ich, postałeś razem. Zdawało ci się, że wszyscy są ślepi, że dość oświecić by działali lepiej. Lecz każdy chwycił pocisk twojej wzgardy, schował go w sercu, schował w swej pamięci i stał się wrogiem każdej twojej chęci. Wszyscy jak jeden, mszcząc się twej urazy tego, którego spodliły twe razy, którego w błocie twoja wzgarda grzebie, wznosząc do góry, wznieśli wyżej ciebie. A więc jak widzę, nic w świecie, nic zgoła z osobistości nie może wyjść koła. Dobro ogólne, próżne tylko słowa, które wytrąca rozmarzona głowa. Hmm.
sądzi i jeden za wiele. Prawda? Ale parada! Parada! Ekscelencji, mądre zdanie dzielę. Zatem trzeciego oto masz przed sobą. Kret, policji i minister. To Bogu? Co? Policji i minister bez uszu? Kanclerzu mój, jesteś głupi. Ekscelencjo, kret gwiazda jeniuszów. Nikt go nie zoczy, mały mnie przekupi. On zna podziemne krużganki i nury. On widzi w nocy, on wietrzy przez mury. On się podryje i to w takiej ciszy, że co to przez syn powie, on słyszy. To być może, ale parada, parada. O, kusy zając, nikczemne stworzenie. A że natura obdarzyła w uszy, szósta zuchwale i postawą puszy. Dostał dlatego komendę w kapuście. Ten wybór będzie przyjęty ze wzgardą? Co mi to szkodzi? Niech gardzą sobie, a ja przy tym swoje zrobię. Nade wszystko chcę parady. No, ministrowie, dalej do narady, a niedługo węzłowato. Ekscelencja, raczysz przystać na to, by spod praw wyjąć gromadę skrzydlatą. A to dlaczego? Wszędzie pierzem sieje. Ja się z tego śmieję, mam pierś jak dzwon. Podraźni pierś. Szkodzi? Cóż mnie to obchodzi? Wniosek odrzucony. Kobuty pieją jak nocne upiory. Niech pieją zdrowe. Nie szanują pory na spoczynek przeznaczony. Bajka. Ja śpię doskonale. Ale drudzy nie śpią wcale. To niech nie śpią do 100 ludzi. Co mnie może być do tego, że tam gdzieś ktoś kogoś budzi? W samej rzeczy nic w tym złego. Ja sam lubię kukurydzę. Ale od pewnego czasu państwo umknęło się z lasu. Teraz siada na owsiku. Na owsiku? Tak jest, panie. Tam, gdzie chodzisz na śniadanie. Co? Po moim łanie? Po moim słodkim owsiku pierzasta buja gromada? A ministrów cała rada milczy? Cierpi bezrząd taki? Pozwala owsik rabować? Co zrobić, panie? Dusić, mordować, wytępić do pazurka, do ostatniego piórka. Ale panie, to są ptaki. A ptaki mają skrzydła. To niech zaraz skrzydła złożą, wydać rozkaz. Tak się stanie. Przy tym straże się pomnożą i zastawią różne sidła. W tym na lisa spójrzcie. Powiedziałem, że was mało, więc przerobię radę całą. Kudla, co przez wiele lat żył z panami za pan brat, co nie tracił czasu marnie, bo przed baronem nosił dwie latarnie, a przeto ze świecą obeznany nieco chcę nominować ministrem oświaty. Co? Co? Minister? Ten błazen kudłaty? Błazen, to prawda, lecz dlatego właśnie zbudzi na radzie, jak się czasem zaśnie. Raczysz mieć na względzie, że pudel szczeka. Szczeka? Doskonale. Jakoś nie przystoi wcale, to nas zawsze straszyć będzie. Straszyć? Czemu? Jak zaszczeka, nie przypomni, że człowieka, co postąpił tak fatalnie, żeś ekscelencja potem leżał jak ścierwo pod płotem. Prawda, leżałem pod płotem, bo to przecież nikt nie zgadnie, co mu z góry na łeb spadnie, a co łupnie, to zagrzeje. O, i dowcip powiedziałem, niech się rada ze mną śmieje. Wszystko to są fraszki u mnie. Krótko mówiąc, co rozumnie, ja się nie boję człowieka, nawet lubię, lecz z daleka. A psa więcej, psa najwięcej z całej gromady zwierzęcej. Stąd mi myśl przyszła. Podziwienia warta. Na adiutanta przyjąć sobie harta. Harta? Harta. Najlepsi przyjaciele, mnie potrzeba mieć przy boku kogoś, kto by w moim oku odgadywał, co pomyślę.
I piorunem bez pardonu wykonywał wszystko ściśle. Odjechał od tego zakonu. Niechbym tylko kiwnął uchem, a hart, panie, szuśnie duchem i z was każdego w potrzebie za łeb chwyci i przyniesie. No, a teraz, mądry krecie, czegóż się dowiem od ciebie? Co tam o mnie słychać w świecie? Miłość wielka, zapał rzadki, każdy szczęścia panu życzy. Czemu wiwat nikt nie krzyczy? Już na wiwaty rozdałem zadatki. A Łania? Łania? Co Łania powiada? Ja Łanię lubię. Ekscelencyjna, raczej pozwolić, a rzecz w mój zakres przypada. Chciałbym. Rozumiem. Prędko. Nie inaczej. Idź więc. Pryśnie go, nie pryśnie. Zając bitwę stoczył i wiwat wygrana nasza.
baran wnioskuje, a rada stanowi, wieniec jarmużu posłać zającowi. Rejunk zaś krzyczy, wieniec to za mało, ja chcę go moją zaszczycić pochwałą. Lecz na to niedźwiedź, co z pochwały oślej? Lepiej macek jarzyny mu poślej. Na te wyrazy osioł uszy ściska, a prezes, który już był zwietrzył z bliska torby ministra, czym prędzej się zrywa, dzwoni i mowce do porządku wzywa. Powstał rozgardiasz jak na ludzkim sejmie. Próżno do zgody kot skłania uprzejmie, gdy szczęściem w górze wrzasnęły gawrony i chówcem starych królików wiedziony wstąpił mandarem i stanął przed nami. Wszyscy bez dzwonka umilkliśmy sami. Taką grzecznością mandaryn ujęty, zgiął się we troje, ściągnął obie pięty, nos utarł, krząknął i śmielej tym razem takim mniej więcej rozpoczął wyrazem. Panowie bestie, panowie rogaci i nierogaci, imieniem mych braci żal za niewdzięczność oświadczyć wam muszę, że właśnie teraz zrywacie sojusze. Kiedy patentem dla rzeczy zwierzęcej pod liczbą 1 500 000 wyłączne prawo zniesionym zostanie i wszystkim teraz wolne polowanie. Ale odyniec w niej w nerwach drażliwych tak się odzywa na najeżywszy grzywy. Cicho człowieku, cicho, bo cię płatne. Prawo polowania, płatne czy niepłatne, jest zawsze prawem do skóry zwierzęcej. My go już znosić nie będziemy więcej. Rozumiesz, ośle? Tym głośnym wyrazem osioł zwiedziony i zbudzony razem, że z jego nazwą i jego posada mandarynowi w dziedzictwo przypada, wierzgnął i kopnął człowieczego posła. Kot chciwy sterł, wyskoczył na osła, a wilk nie wchodząc w żadne interesa, wilk już na piękny wziął się za prezesa. Wtem byk, co dawno pogrzebywał nogą, co dawno ryczał głuch, ale srogo, rozprawę znudzon głupstwem całym, nareszcie walki pochwycony szałem, rogi swe nagle na walczących zwrócił i wszystkich pięciu w powietrze wyrzucił. Byk za tym panem, byk staje przy sterze i Brytan Brysia za doradcę bierze. Wszystko to piękne, ale mnie już nudzi. Bywajcie zdrowi. Ja wracam do ludzi. I my już robić tutaj, co nie mamy. Chodź, kumieli się. Wracajmy do jamy. Skąd spieszycie? Wiszą, ładci panie. Pana tu nie. Byk bykiem zostanie. Dziwy porządku, pragnące spokoju, ale w potrzebie silny i do boju. Jak w pies zająca. Wilk wypleniał trzody, lis dusił kury. Byłem bardzo młody. Barsuk? Jabłuszka, ja tylko jabłuszka. O wy, szlachetne, niewinne serduszka. Ale już o tym nikt nie będzie mowy. Nową myśl nieśmy do nowej budowy. Ja dobre oko, byk ma dobre rogi. Obadwa staniem na pośrodku drogi. Niech sępy, dudki, gawrony i sowy krzyczą i wrzeszczą ponad nasze głowy. Niech węże, żmije, rapuchy, szkorpiony pod nasze stoły wleką jad spodlony. My, idąc silnie i prosto przed siebie, potrafim bronić i karcić w potrzebie. Potrafim wzmacniać wolności szczep mowy, siłą porządku i potęgą zgody. Zgoda? Zgoda! A Bóg wtedy rękę poda.
Właśnie to, o czym mówiłem na samym początku, to, że dzisiaj zagraliśmy ten spektakl, to również dzięki determinacji niesamowitej Hani Kobyla-Schoczniber. Panie się łapały, prawda? Są już tak, że po prostu tak się łapały niesamowicie, nawet mimo różnych tam, prawda, tego, bo wiadomo, że Hania miała na to raptem 3 godziny wczoraj, żeby się w ogóle nauczyć tego borsuka, cokolwiek. Więc duże brawo. Panie się łapały, nic nie było widać, że to się stydzi, prawda? Ponieważ dla waszej też wiernej publiczności naszej, prawda, ponieważ się nie spotkamy już przed świętami, chciałem złożyć życzenia, przepraszam, że tak wcześnie, później nie będę miał okazji, wam wszystkim państwu zdrowych, wesołych, ciepłych, rodzinnych świąt. Dziękuję bardzo. Thank you.